Selesaun Nasionál Portugal prontu hasoru ekipa Selesaun Nasionál Timor-Leste iha jogu desportivu CPLP tinan 2025 ne'ebé sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Treinadór prinsipál ekipa Portugal, Pedro da Silva, ba jornalista sira iha Hotel Timor, hafoin to'o mai iha Timor-Leste iha kinta-feira iha loron 17 fulan Jullu tinan 2025. Pedro da Silva dehan, sira-nia ekipa hamutuk jogadór na'in 18, ne'ebé kompostu husi jerasaun foun, ne'ebé mai ho espíritu kompetitivu no solidariedade, hodi hasoru ekipa nasionál Timor-Leste iha loron 19 agora. Portantu, delegasaun Portugal mai ho jogadór hamutuk 18, no sira mai iha Timor-Leste nu'udar parte importante ida, atu fó fortalesimentu ba relasaun amizade entre nasaun membru CPLP sira. Seleção é fazer parte do nós, da seleção, temos de jogadores desta geração. São jogadores que estão já em estágios de preparação. Vamos dar continuidade ao trabalho. Qual a expectativa do jogo agora para Toda a gente joga para ganhar. Nós, como treinador, como todos querem ganhar, é o bom do desporto, todos querem ganhar, isso torna as coisas mais competitivas. Mas acho que a gente tem que jogar não só para ganhar, acho que é bom para os miúdos terem experiências novas, conhecer outras culturas, isso acho que é o mais importante, principalmente quando nos entendemos todos na mesma língua. Quantos jogadores que jogaram no Porto para participar do jogo? Vieram 18. Nome, nome, nome kompletu. Nome, nome. Pedro Silva. Pedro Silva. Treinadór. Treinadór. Enkuantu, kapitaun selesaun nasionál Portugal, Início de Mota informa, sira prontu atu kompete iha eventu internasionál ida-ne'e, liuliu oinsá mak bele kria lasu amizade ida ke metin liután. Aleinde ne'e, Início de Mota mós sente kontente, tanba hetan oportunidade hodi mai vizita Timor-Leste, liuhusi eventu importante jogu CPLP ne'e. Dá pra dizer como é que vai ser o jogo, né? Acho que vai ser um jogo competitivo. Vai uma seleção contra a outra. Espero ganhar, como é sempre. Não conheço os jogadores do Timor, mas creio que são bons. Aparente. Vou falar mais, né? Quem querem que eu diga mais? Participar do Timor-Leste, um sentimento. É um país novo, nunca tive neste lado. Acho que vai ser uma experiência incrível estar em Timor, fomos bem recebidos, muita gente olha para nós. Esperemos que continue assim o resto do torneio. Nome kompletu. Vinícius da Mota. Kapitaun. Capitão, um dos capitães da seleção de Portugal. Obrigadu. Muito obrigado. No Portugal mak parte ida husi delegasaun ofisiál CPLP, ne'ebé sei partisipa iha jogu CPLP tinan 2025, iha Dili, Timor-Leste. Jogu desportivu CPLP tinan 2025 ne'e, sei hala'o abertura iha loron 19, fulan Jullu tinan 2025 iha Estádiu Munisipál Dili. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.